Azordi, nou ena enn zour konze piblik, parski li konsern esklav a Moris. Alor la, mo poz enn ti kestion. Nou tou, preske nou tou, nou paran, nou bann anset, kan ti vinn Moris, se te bann esklav. Lasenn dan lame, lasenn dan lipie, pe gagn kout fwet. Ti pe bizin travay. Alor la, nou ti ena bann esklav de tout kominote, ki sakenn ti pe siport zot kamarad. Bann la ti konn viv ant zot, zot tou ti pe trete parey. Inn ariv enn moman, inn evolie, nou finn gagn lindepandans. Letan pei bizin lindepandans, se te an akorite tou bann kominote ki inn travay ansam pou Lil Moris gagn lindepandans dan 1968. La, se moman ki tou dimoun, tou kominote, san eksepsion, lame dan lame ansam, zot tou ti bizin pe soulaze, ti bizin pe mont sa lesel ki nou sorti enn travayer, nou vinn enn propriyeter de Lil Moris. Azordi, letan nou get dan boukou bann landrwa, nou trouve ki malerezman, tou dimoun pa finn gagn mem sans dan Lil Moris. Tou dimoun, zot lavi pa'nn sanze. Nou get sertenn bann video dan sertenn bann fobour, dan sertenn bann site, dan sertenn bann montagn, dan sertenn bann lakot, dan sertenn bann tipti vilaz, kot nou trouv dimoun pe viv dan enn lapovrete inakseptab. La, mo poz enn kestion tou sa bann depite, sa bann minis, sa bann gran parti ki pe vinn demann nou vot. Zot finn gagn lokazion pou res alatet sa pei la depi 1968. Ki zot inn fer pou soulaz bann dimoun ki vreman extrememan pov? Mo'nn get enn bann video azordi, kot ena dimoun zot pena kas pou sanz enn tol dan zot lakaz. Zot lakaz pe koule, lapli tonbe, zot pa kone kouma pou dormi, zot matla mouye, zot atas plastik par isi, plastik lot kote, zot zwe kouk kasiet avek delo dan zot lakaz. Sa gouvernman la finn dir zot, nou pe ranz NHDC. Plizier gouvernman avan zot finn dir pe ranz NHDC pou bann dimoun pov. Apre nou dimann zot 80 000 roupi depozit. Me dimoun la pena kas pou sanz enn tol dan so lakaz. To rod 80 000 roupi depozit avek li. Dimoun la bizin kontigne res pov. Li bizin kontigne elve so zanfan dan enn lapovrete parey. To fer devlopman zis dan to sirkonskripsion. Kot to bann roder bout, to'nn donn zot patant, to'nn donn zot permi, to'nn donn zot laplas, to'nn avoy kas pou to bann fami andeor. Mo pe koz pou tou sa bann gran parti la. Twa lot la la, to'nn gagn 10 milion ek BAI. To finn gagn dan dil Illovo. Lame prop, latet ot. Zot pe ankor anbet sa pep la ki pe rant dan zot piez. Mo demann tou bann dimoun, al get enn tipe lor YouTube, a ki pwin nou ena frer ser ankor mizer dan sa pei la. Avan zot al vote, pans sa bann dimoun la. Zot leve le 7 gramatin, zot pe al vote, zot panse si zot inn fer lazistis avek sa bann dimoun la. Otan letan bann gran parti inn res eli, inn res les bann la dan zot povrete. Mo get enn mama ki pe dir ou so garson kouloun pik dan so lipie. Lanbilans pa kapav monte pou al tir li lor sa montagn la. Zanfan la pa kapav desann sa montagn la ek so lipie ki'nn blese pou li al lopital. Ou pe vinn dir mwa zordi, nou al vot sa bann parti la. Sa bann dimoun la pa finn vinn mizer enn mwa avan. Zot inn res mizer depi 1968. Kouma enn parti de lapopilasion finn erite, zot ankor pe akapar partou. To ankor pe fer gran gran eleksion, to ankor pe fer to bann aktivis partaz kas partou, to ankor pe donn kas dan baz pou dimoun fime, pou dimoun bwar lalkol, to ankor pe donn kas pou dimoun aste sigaret, fime dan baz. To ankor pe depans otan kas ek Oriflamme, to ankor pe depans otan kas donn sofer loto pou roule, pou fer tapaz, pou blok sirkilasion. To pa finn ena kas pou to al get sa bann dimoun la. Si sa kantite kas ki to'nn depanse dan eleksion la, to ti sinser avek to pep, to ti pou pran sa kas la, to al soulaz sa bann dimoun la. To'nn kokin, to'nn kokin, 13 an, 14 an, lot la la inn kokin, 5 an to'nn kokin. Omwin, pans sa bann dimoun la. Al rekonpans zot avan eleksion. Al donn zot seki to pe donn dimoun ki deza ena. Nou pa bizin to larzan, nou pa vand nou. To'nn fini vann Agalega, to'nn fini vann, donn Lenn Agalega. Omwin sa kantite kas, to mem kone ki to'nn fer, kot to'nn garde, to pe kasiet avek lepep. Omwin, si sa bann dimoun mizer la gagn zot par. Omwin kan to fer devlopman, e bann la osi merit enn bon semin pou gagn akse lanbilans. E bann la osi merit enn lakaz. Dan nimero 9, mo finn konn depite pou gagn eleksion, li grandi semin, li ranz dimoun zot miray dan bor semin. E pran sa kas miray la, e al met de ti bout lasam pou sa bann dimoun malere la laba. To pou gagn zot benediksion. Lakoz zot zordi, sa pei la inn vinn dan enn fason kot dimoun mizer finn res mizer. Zot finn konn get zis seki ena pou zot gagn vot. Zot inn kit nou bann frer, nou bann ser dan enn povrete. Mo pa kone kouma zot fer pou viv. Mo prezant mo eskiz sa bann dimoun mizer la zordi, ki dan lepase mo finn vot bann gran parti. Mo pa ti rekonet zot, mo pa ti realiz zot povrete. Me zordi ki mo'nn trouve ki sa bann gran parti la finn fer avek zot, ki mo fer lapriyer pou zot, ki Bondie donn zot enn gouvernman ki zis, ki Bondie donn zot enn gouvernman ki pou sanz zot lavi laverite. Nou pe gagn bann gouvernman pe sanz lavi dimoun ki deza ris. Kan ou ena 10 patant bis, li donn ou ankor de. Kan ou ena 10 lakaz, li donn ou kanpman bor lamer. Kan ou ena biznes, li donn ou ankor terin Leta. Kan ou ena biznes, li donn ou ankor permi. Selman li ras bouse manze dan labous bann marsan anbilan ki pena nanye, pe tras enn ti lavi. Selman li pa donn nanye sa bann dimoun ki mizer la, ki zot pena enn transpor pou zot al lopital. Azordi, mo prezant zot enn eskiz si mo finn fer erer kan mo finn vote dan lepase. Me ansam tou dimoun, anou sanze. Pa get zis pou nou. Si nou deza ena, ki nou pe rode ankor ek sa bann parti politik la? Kisannla ki'nn dir ou kan ou pe dormi aswar pou leve gramatin? Kisannla ki'nn dir ou kan ou fini ekout mwa, ou pou al vote le 7? Pans bann la dan ou leker aster la. Fer enn zefor. Nou donn sans enn lot bann dimoun ki pe vini avek enn volonte. Nou donn sans bann nouvo tipti parti. Nou gete bann la ki fer. Nou'nn fini trouv bann seki gran zot mantalite. Nou'nn fini kone kouma zot inn vinn diverti. Enn dimoun depans 15 milion roupi zis pou vwayaze. Sa 15 milion roupi ki li'nn al fer tam-tam dan avion Air Mauritius partou. Si bann dimoun pov ti gagn sa, parski se zot kas. Bann la osi pey TVA. Bann la osi travay. Bann la osi kontribie dan sa pei la. Bann la osi zot anset ti vinn la, ti pe fouy kann parey kouma nou bann anset. Bann la osi ti ed nou bann anset kan nou anset ti pe bizin zot ed. Zordi zot inn servi kominalis, zot inn les enn parti popilasion, zot inn get zis seki pou ed zot, Zot inn get zis seki mars avek zot. Mo demann sa bann pep Lil Moris la, dan eleksion Moris, sann fwa la, se enn listwar kot ena boukou dimoun ki'nn vini parski zot inn trouve bann inkonpetan pe res anbet nou, pe res kokin nou. Nou donn zot zot sans. Mwa, mo siport 100% sitwayin, letan mo'nn get zot manifes. Komie bann kiksoz ena pou bann peti antrepriz, pou donn bann tipti dimoun lokazion gagn kontra dan gouvernman, pa zis bann proteze gagn gro gro kontra. Zot fini fer enn stad, lerla ou pa kapav fer Zwe de Zil ladan. Ou bizin vinn fer sa dan Flacq, dan enn ti stad. Ou pe donn bann inkonpetan, me ou pa le promot bann seki mizer. Les bann la osi gagn zot sans. Bann la osi ena enn vant, bann la osi ena enn zanfan, bann la osi ena enn fami, bann la osi tom malad, bann la osi bizin egal kouma nou. Nou pa pran tou, nou pa gard nanye pou bann la. Se pa enn zistis, se pa enn kiksoz ki Bondie pou pardonn nou. Letan nou al vote le 7, nou pans bann la, nou met enn lakrwa kot 100% sitwayin. Mwa enn kandida indepandan dan nimero 10, mo demann zot enn lakrwa. Mo remersie zot. Mo pou koz enn tipe lor bann organizasion sosiokiltirel ki pe vinn donn nou instriksion ki pou vote. Zot rol se pa sa. Zot rol li totalman diferan. Mo trouv zot demin. Mo salie tou dimoun. Mersi boukou. E mo priye pou tou sa bann dimoun pov la. Ki sann fwa la, Bondie tann nou, li sanz zot destine. Orevwar tou dimoun.